Partido kan DZGB. Ang programang Lakaw, Maghiras sa Taon kan Hubileo. Programang mahiras kan importanteng impormasyon sa Jubilee Year 2025 kan sa tuyang Katolikong Simbahan. Lakaw, Maghiras. Ipagrukyaw ang mabalaog na taon kan Hubileo. Kaiba si Jenny Balyaran asin Monsignor Chris Bernarte. Digdi sa DZGB. Diyos marhay na hapon sa imo, partner Jen. Diyos marhay na hapon sa gabos niya itong taga-subaybay, mga followers kan sa tuyang programa. Yaong kita nagpapadagos kan sa tuyang, pagpararong kang pakasabot, manungod sa katukdoan kan sa tuyang simbahan, manungod digdi sa hubileo ning paglaom. Asin ngunya na hapon, ang sa tuyang temang aadalan, ang sa tuyang mga paghurupurupan, iyo ang manungod sa mga karakteristiko kampusoanon na paglaom. Ang paglaom na sa tuyang minamawot na saksihan, ngunyan na hubileo mga tugang, bako sa ng ordinaryong paglaom. Halimbawa, naglalaom ako na sa Lunes mainit, o naglalaom ako na sa aga mauran. Bako iyan. Kundi igwa kan elemento ning pagsarig sa mahal na Diyos, asin ini minalaban sa anuman na kaulangan, tangani ang satong pinaglalauman mangyari. Kaya ini inaapod niya to na pusoanon na paglaom. Ngunya na hapon mga tugan, sa tuya na adalan ang palainlain na karakteristiko, the different characteristics of pusoanon na paglaom. Courageous hope in English. So, ang pinakaenot na karakteristiko, the very first characteristic na sa tuyang aadalan, iyo ang paghampang sa takot. Paghampang sa takot, buot sabihon, pag-atubang sa mga agyat na nag-aasa na may positibo uning padudumanan. So, ang panguntaan takot, takot mga tugang, normal sa tuyang pagkabuhay. Alagad, kadakon na beses na kita minapadaog sa takot. May mga kinakatakutan kita na daiman dapat. May mga kinakatakutan kita na mga kautikan man sana, daimang kikatutuuhan. Halimbawa, pira sa Indo, ang takot sa aswang. Kadakol kaan akong nadadangog, takot sa aswang. Igwa daw mga tugang ki aswang. So, natata sa tuyang kinakatakutan. Kaya, ang diferensya yaon sa satuya. Kaya ngunyan iyan ang pinakaenot na karakteristiko na buot na ipasabot sa tuya, ang paghampang sa takot. So talagang bagay na pwedeng katakutan. Bakong mga gibo-gibo sana, bakong kathang isip, kundi talagang yaon dyan. Iyan sa tuyang hahampangon, kung igwa kita kampusoano na paglaom, dahil lang kita minatubod na pagkatapos kang paghampang na iyan, igwa ki marhay na resulta, igwa ki marhay na padumanan, ang satuya na desisyon na hampangon an anuman na kinakatakutan. So halimbawa, ang malinaw kong ihemplo, ining danay na ginigibo o pinagsasaksihan kan inang simbahan sa paagi kan mga ministro o mga naglilingkod sa simbahan. Ang pagtukar halimbawa kan mga sensitibong issue sa tahaw kan sa tuyang banwaan, sirig baga kan korupsyon sa gobyerno, siring baga kan maating politika sa satuyang banwaan, daytayan masasayumahan, ini mga bold truth na inaapod, talagang hayag na mga katotohan, realidad na nangyayari. Siring bagakan irresponsableng pagwari digdi sa laugan sa tuyang probinsya, ang pag-abuso
o pagraot kan sa tuyang kapalibutan. Nangyayari yang gabos, mga bold realities. Alagad, kaipuhan niya to na tinuhon itong mga bagay na dapat niya itong matino, na dapat niya to na tukaron sa satuyang pag-urulay, sa satuyang pag-adal, tangani na malinawan ang gabos, mako ang katotohan. So ining mga bagay na ini, mga isyu na sensitibo sa laugkan sa tuyang banwaan. Alagad ang simbahan, dai nin takot na minatratar kan mga isyong iyan. Dai pinag-aatrasan kan mga ministro kan simbahan ang mga isyong ini. Ta dapat atubangon, dapat ma-address nyato, matukar. Tangani makuan nyato ang tunay na kasimbagan, mangyari ang dapat mangyari na matud ning tabang sa kagabsan. Kaya dahil kinakatakutan, permina na rinaraot ang simbahan pag minatukar kan mga isyong ini. Perminang rinaraot ang mga kapadian na minatukar kan isyong ini. Alagad mga tugan, dahil man dapat maging silensyo ang simbahan dahil ta mga may nagraraot, may naglilibat, may mga naguhusga, may mga nagpapatakot. So, ang katotohanan, dahil niya to pwedeng itago. Kaya dahil kita dapat na matakot magpahayag kang katotohanan. Iyo iyan, ang misyon kan simbahan, inisarong dakulang katungdan, na ipahayag ang katotohanan, tayo ang matod ning liwanag sa satuyang buhay. Kaya iyon ang sarong ihemplo kang pag-atubang sa takot. Dahil kita mag-atras, perming yaon, perming igwan ng mga negative agenda ang ibang tao, perming igwang ikokontra, o kaya may a-advertise, may ipapahayag na kontra sa linilinaw niyatong mga issue o kaya mga problema sa buhay, mga problema sa banwaan. Alagad ang gabos na iyan, dahil niya to dapat pagtakwan ning gabat na maulang kan sa tuyang marhay na katuyuhan. Kaya yun ini ang pinakaenot na karakteristiko, ang pagsabat sa takot o ang paghampang sa takot, na dahil kita makakaabante kung sa tuyang tawan ning panahon o kaya magpadaog kita sa satuyang takot. Hampangon ta iyan, takon an satuyang katuyuhan marayrahay. Kung ang satuyang katuyuhan susog sa katotohanan, ang paghampang na ini sa takot, mahatod sa tuya sa kahuri-hurihi, sa marhay na resulta, sa marhay na bunga. Kaya kaipuhan yato na hampangon anuman ang takot. Sabi nga ni Baga sa sarong awit sa Tagalog, ang takot ay nasa isip lamang. Kaya labawan ta ang siring na pag-isip, tanganing mahampang ta kung anuman ang takot na iyan. Malaw kita mga tugang sa ikaduang karakteristiko. The second characteristic of courageous hope, ang pusoanon na paglaom. Ang ikaduang karakteristiko, iyo ang pagmaigot. Pagmaigot, buot sabihin padagos na nagiinguha, pasiring sa pinaglalauman na resulta, minsan sa tao ning mga kadipisilan, minsan sa tao ning prakaso, pagbagsak o pagsablay o kaya anuman na kadipisilan. Anuman ang mga pangyayaring ini, whatever factors they may be, dahil kita dapat magpundo, dahil kita mapadaog, yaong kita nagmamaigot na ipadagos ang marhay niyatong kaisipan,
an marhay niya tong pinunan. Tasayang kan sa tuyang positibong kaisipan, sayang kan sa tuyang magayon na plano, kun ini dain yato mahimo. So, sabi nga ni sa huyaong kwan, sa English, even hell is full of good intentions. Magayon mga tugang pagdangugon. Even hell is full of good intentions. Minsan dan impyerno, paano man kadakol na mga marayrahay na intensyon. So what are good intentions for? Kung dahi tamang gibuhon. Ano man nadata kan marayrahay niya tong kaisipan, anong data kan marayrahay niya tong intensyon, kundi ita iyan hamanon, kundi niya to gibuhon sa aktual na aksyon, kundi niya to tawaning pagpatutuo. Kaya mangyayari sa na iyan na magiging mahalaga, mahiling sa nan importansya kayan mga tugang, kung sa tuya na hinimo o ginibo. So naging gawi. Kaya anuman na magayon na intensyon, magmaigot kita na iyan mabilog asin magkaigwa ning konkretong resulta. Iyo yan ang mahalaga. Iyo yan ang may value mga tugang na ang sa tuyang marhay na kaisipan, nagkaigwa ning konkretong resulta, ning konkretong ebidensya na may marhay na isip na gikan sa to asin may nahaman. Iyan ang pagiging maigot. Ang ikatulo, mga tugang na karakteristiko, kampusoanon na paglaom, iyo ang inaapod ng vision. Sa English, vision, sa Bicol, vision, inaapod ta. So, ito bagang ideal na pangaturugan niya to na dapat na mangyari. Gabos na mga organisasyon, gabos na mga institusyon, gabos na eskwelahan, gabos na mga katiripunan ning mga tao, igwa ning inaapod na vision. Asin sinusunod ang panganiang kan mission or goal. Yan, araram niya to yan. Ano ang buot sabiyon kan vision? Ang vision sarong pangaturugan, pasiring sa mas marhay na futuro, asin dai pagbutas digdi, hulita iyo ini ang giya. So iyo palan ang vision, sarong pangaturugan, a beautiful dream. Nalugod pa man ding maging impossible dream mga tugan. Sarong magayon na pangaturugan na tinatawan ta ning belo. Asin talagang mahigos kita na minatao kang hinahagad kan vision na iyan tanganing mangyari. Iyan ang ideal na kamugtakan. So bako iyan na impossible dream. Kaya ang sa tuyang mga vision, itong pwedeng marealisar, itong pwedeng mahaman. Dahil ka man magibo o mga katurugan nin sarong vision, nin sarong ideal na kamugtakan sa buhay na imposibleng mangyari. Halimbawa, gusto mo na mag-erok sa ibang lugar. Gusto ko mabuhay sa inman na planeta. Bako iyan na realizable na vision. So, dipisil na mangyari iyan. Kung nadidipisilan nga ni kita, may mga pagbalo nga ni kita sa pag-erok niya to digdi sa satuyang kumunay irokan na iyong kinaban, how much more duman sa i-erokan na diin niya to na aaraman. Kaya ang vision, ito na pwedeng marealisar, na pwedeng mangyari. Kaya minagibo kita ning ideal. Ang sabuyang organisasyon, iyon ang ambisyon. Nalugod pa man maging siring ka ini, maging siring ka ito. Okay. Aram mo kung ano iyan na kamugtakan na sa imong minamawot, na sa imong tinutukar. Iyan ang vision. Bako itong, sabi ko kasubago, na basta sana kita mga turugan, knowing na daiman iyang posibleng mangyari. So kaya kan sa tuyang mga kapasidad, kan sa tuyang kakayahan, tangani na pag-abot
maabot kan tamang panahon, mangyari ang satuyang magayon na pangaturugan. Kaya sa sarong tawong may pusoano na paglaom, igwa siya ning bisyon. Nan sa kuyang mga aldaw digdi sa ibabaw ning kinaban ngunyan ang ngunyan, matod sa kuya pasiring duman sa resultang ini, pasiring duman sa buot kong abutan. Iyan ang sarong tawong may bisyon sa buhay. Inaapod ta na may hinihiling, may linalauman, may minamawot na futuro. Iyan ang sarong tawong may paglaom. Pusoano na paglaom. Igwaning vision. Bako na, basta sa nakita, mabuhay araw-aldaw. So, garubagang nagsusunod sa nakita, bangging ngunyan, pagkatapos ng nagkapirang oras, aga na naman, mabanggi na naman, alagad sa tuya na inaantisiparan. Ano ang marayrahay na gigibuhon ko para sa aga? Ano ang sa kuyang marhay na na agenda nood ma? Iyan ang pinupunan nin sarong visyon. Asin sa tuya na binibilog ang gusto kong mangyari sa sakuya, ini. O ngunyan, nasa graduation season kita. Okay? So, ini mga naggraduar na ini, nagkaigwa ning vision kan sinda mga estudyante pa sana. Na ako, gusto ko maging sarong abogado. Gusto ko maging sarong doktor. Gusto ko maging sarong ininyero. Gusto ko maging sarong maestra. So, iyan na realisar. Alagad, mapuuna naman paghimo ning masunod na bisyon. Halimbawa, nakatapos ka ning education, ta gusto mo maging maestro, maging maestra. Ano ang sa imong vision? So, day ka man sana mapasiring sa classroom every day from Monday to Friday. Alagad, igwa ka ning buot mangyari sa imong buhay. Igwa ka ning halangkaw na ideal na buot abuton. Nabako sa nang nagpapasiring ka sa classroom, more than that, igwa ka na linalauman na mangyari. Nalugod pa man, ika maging instrumento sa formasyon kan sa imong mga kaakian, kan sa imong estudyante. Nalugod pa man, ika maging sarong instrumento kang pagbago kan sa diring banwaan. Nalugod pa man, ika maging instrumento ning katiwasayan, katuninungan, asin pag-uswag kan sa tuyang banwaan. So, iyan. Kaya, lambang saro sa tuya, dapat may visyon. Asinan visyon, perming sa ikakarahay kan sa tuyang katugangan, kan sa tuyang banwaan. Not only for our own personal good, alagad for the good of all. Perming iyan ang visyon, bakong makasadiri, bakong limitado. Dining kondisyon, alagad para sa ikakarahay kang kagabsan. Iyan ang ikatulong karakteristiko. Ang masunod na karakteristiko mga tugang, iyo ang gibo. May aksyon. So, saroy ning karakteristiko nin sarong pusoano na paglaom. So, kung may vision ka sa buhay, may gigibuhong ka. Tangani na ambisyon mong ito mahaman. Kung igwa kang magayon na katuyuan sa buhay, kaipuan ang aksyon. Taday man mangyayari iyan, na basta sa nakita mga turugan, asin masunod na agayao na itong sa tong pangaturugan, dai kita mahinguha. Asin, inisarong pangapudan sa paghigos. Kay po ang kitang maghigos, tangani na mangyari itong konkretong aksyon, itong konkretong resulta na sa tuyang minamawot. Antes kang gibong ini,
Sabi ta sarong karakteristiko, iyo ang visyon nin sarong tawo, nin lambang individual. Alagad, ang visyon na ini, day mahaman, kung day tatrabahuhan. Asin, bako sa ng ordinaryong pagtrabaho, itong quality work, itong quality engagement niya to, tangani mahaman ang satuyang pangaturugan. Iyan ang nangyayari sa paghigos. Kaya, iyo ini ang agyat sa tuya, tangani magkaigwa kita ning makahulugan na gawi, makahulugan na aksyon, makahulugan na resulta kan sa tuyang paghinguha, kaipuhan ang paghigos. Sabi baga sa Ingles, God helps those who help themselves. Ang Diyos yaon sa pagtabang, dai magkukulang sa pagsuporta sa tuya, sa pagtabang sa satuya. Alagad, dai kita tatabangan kang mahal na Diyos kung kita hugakon. Kung kita nagpapabayakan sa diri, nagtatabang ang mahal na Diyos, duman sa seryoso man magtabang kan sa iyang sa diri. Tay tinauna sa tuya ang gabos. Itinaw sa tuya ang kadunungan, mga talento, tinaw sa tuya ang manlain-lain na pakaaram, itinaw sa tuya ang mga oportunidad sa buhay, tinawang kita ning mga instrumento sa pagkabuhay, yao na ang gabos. Kaya kung di ita pa yan aprobitsaran, bako man pagkamuot na ihaman sa tuya kan mahal na Diyos ang gabos na yan, igwa kitang parte, tangani na ang satuyang buhay mamakarahay digdi sa ibabaw ning kinaban. It is partnership between God and us. Siya na naglalang sa tuya, nagtao kang gabos na oportunidad sa tuya, nagwawaras ning grasya sa tuya, naglalaom na we take advantage, aprobit saranta ang gabos na ini, tangani mangyari ang sa iyang plano para sa tuya, iyang perming para sa tuyang karahayan, iyang perming para sa tuyang kaugmahan. Iyan ang sinasabing God helps those who help themselves. As in, narumduman ko, may magayunon na pahayag si San Pablo, manungod kan. Manungod sa pagibukan sa tuyang katungdan, manungod sa paghaman kan sa tuyang misyon, manungod sa mahigos niya to, pagiging mahigos niya to digdi sa ibabaw ning kinaban. Tas sa tuyang pagtapos kan sa tuyang pagbaklay digdi sa ibabaw ning daga, igwa kitang malalauman, igwa kita ning maaasahan. Iyo ini ang sabi ni San Pablo. Gikan ini sa surat ni San Pablo, ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Kapitulo 4, versikulo 7. So, dangugunta ining nasabi digdi sa surat ni San Pablo kay Timoteo. I repeat, it is second letter of Paul to Timothy, chapter 4, verse 7. Ini ang sabi niya, nakilaban ako ning marhay, natapos ko ang pagdalagan, asi nagdanay akong maimbod sa pagtubod. Kaya ngunyan, naghahalat na sako ang korona ning katanusan. Magayunon. Sabi niya, nakilaban ako ning marhay. So, he fought the good fight. Natapos ko ang pagdalagan. I have run the race. Asin, nagdanay akong maimbod sa pagtubod. I kept the faith. So, iyan ang sarong tawong mahigos. Asin pagkatapos kang pag-ibo niya kay ning gabos, bako na siya nag-aasa ning premyo o ano paman, magayunan sa iyang nasabi, naghahalat na da sa iya ang korona ning katanusan. So, bako siya nagmamaut kang premyo, kundi so premyo naghahalat na sa iyang kuahon. So, ini mga tugang ang ladawan kan tunay na paghigos. Beno, mga tugang,
itatao ko naman ng ang panahon sa sakuyang partner, may mga pagirumdum, siringman, panahon ini kan sa tuyang commercial. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata sa Uno Plus. Kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutein na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Padagos kita mga tugang. So, anuman na mga kaputa naman, yaon sa naan dyan, na sasaray iyan ni partner na Jen. Asin sa tamang panahon, tatawang ko naman iyan ning kasimbagan. Kaya, we encourage you. So sa indong pagpartisipar, kung anuman napot na gustong ipadara, tinao sa indong ni partner, ang number, sabiyon sana ang apot, asin, siring sa sinabi ko, may panahon na tawan tayang gabos ning kasimbagan. So ngunyan, mapadagos kita. So gusto kong balikan itong mga karakteristiko na sakuya ng nasambit. So sabi ko, ang mga characteristics kang courageous faith, ang mga karakteristiko kang pusoano na paglaom, enot iyo ang paghampang sa takot. Asin, nasabutan ta na kung paano iyan ginigibo. Ang ikadua, iyo ang pagkamaigot dahil kita bastang minapundo, minagive up, pagal na ako. Sabi ni San Pablo Casubago, I have kept the race, danay akong nagdalagan. Kaya sa satuyang pagpadagos na yan, pagkamaigot, dapat mamidbidan ta ang palain-lain ng mga krus na minasabat sa satuyang buhay. Ang krus, mga tugang, normal sa satuyang pagkabuhay. So, dahita paghanapan ning negatibong kaulugan o dahita to pagibuhon na mumundong ladawan ang krus. Parte ini kan satuyang buhay, may kahulugan ini sa satuyang buhay, kaya itinatao ni Diyos sa tuya. Dahil man kita inapunan ng mahal na Diyos to live our lives on a bed of roses, na magpatrangkilo sana, magpatangtang sana digdi sa kinabana ini. Dahil, pirang beses ko na nasambit ang tataramon ni Saint Irenaeus, San Ireneo sa Bicol, that the glory of God is a person fully alive. Na ang kamurawayan ng mahal na Diyos, iyo ang tawong mahigos. Itong tawong maigot, naghihinguha. Iyo yan ang kamurawayan ng mahal na Diyos. Ang resulta ka ang permi na ikakarahay kan sa diri, ikakarahay kang gabos, ikakaugma ng mahal na Diyos. Kaya ang krus, parte kan sa tuyang pagkabuhay arual daw. Asin igwa inining karahayan na idudulot sa tuya, kung sa tuya ining mamidbidan, kung sa tuya ining paksanon, dahil ta ini para sa satuyang karahayan. Parte ini kang buhay ning lambang Kristiyano. Kaya bako ining padimalas sa satuyang buhay. Sa kultura kan mga Hapon, mga tugang. Igwasinda na ginigibo na ritual. Siguro, aram nindo inigabos. So, sa tuya ining inadalan, sa tuya na nadangog, aram taan termino ka ini. Igwabag asindang inaapod na harakiri.
So, harakiri. Igwapa iniki mas appropriate term. Sabi ninda, mas marhay pa kan harakiri itong inaapod na seppuku. Seppuku. Harakiri, seppuku. Mas, mas mahalaga sa inda. Mas makahulugan sa inda itong seppuku over harakiri. Ano ini? Iyo baga ini mga tugang ritual suicide kan mga Hapon. Na kunyaon sinda sa kamugtakan na day na ninda pwedeng atrasan, sa kamugtakan na day na ninda naiisip kung anong padumanan, na kamugtakan na pagunan nin ikakasupog o ikakaraot, mas marhay pa nagadano na sanan sa diri. So, it is a ritual suicide kan mga Hapon. Bako ining sa Kristiyano mga tugan. Di kita ka ini nagigibo. Minsan anong klaseng suicide, ikakaraot niya to. Ikakaraot kan sa tuyang banwaan. Ikinakamundo kang gabos. Kaya, bako ta ining welcome. Any form of suicide, whether harakiri or seppuku, it doesn't matter. Kita na mga Kristiyano, nakakamidbid kan halaga kang krus. Asin ang krus na ini, mga pagsakit sa buhay, mga kulog sa buhay, mga tinitio sa buhay, mga kadipisilan sa pagkabuhay, mga problema sa pagkabuhay, kung sa tuya na namimidbidan na parte ni kang krus kan sa tong buhay, sa tuya na naaapresyar. Asin dahing iba kitang pinapadumanan, kundi si Jesus nakagurangnan, na siya dayaday na yaon niya to kaibahan, nagpapaasan kandaradara niya tong krus tangani kita tuwangan. Iyon ang pagkakaiba mga tugang kan paasan kang pagkarga ni Jesus kang krus durante kan sa iyang panahon. Siya sulong nagpaasan. Sa istorya sa Biblia, yaon si si Sireneo na tinawang kang krus na ito for a very short time. Pero dahil man ito nagtabang. Ito mga kabuuan, ito kan mga soldados kapanahon na nagpapasakit kay Jesus. Alagad sa bilog na pagpaasa ni Jesus kang krus, siya sulo na nag-abuhat kang gabak. Siya sulo na nagtios kang gabak. Alagad sa satuyang pagpaasan kang krus, sa satuyang panahon, perming yaon si Jesus nagtatabang sa to. Perming yaon si Jesus nakagurangnan na nakikipaksan sa tuya, nakikituwang kan sa tuyang krus. Kaya dapat kita madisganar, dapat igwa kita kang puso ano na paglaom, na sa tao kang anuman na kadipisilan, sa tao kang anuman na mga pagbalo, sa tao na anuman na kulog, perming yaon si Jesus sa satuya. Si Jesus bagay inaapod ni Emmanuel. In English, Emmanuel. Ano ang buot sabihin kan Emmanuel? Ang Diyos na uya sa to. Kaya dayaday na uya sa tuya si Jesus. Iyon precisamente ang pinadigdihan niya. Kung nata si Jesus, naging tao. Tangani kitang mga tao. Maka-eksperyensya sa makatawong paagi kan sa iyang presensya sa satuya. So bako na siyang foreign, bako na siyang stranger, bako na siyang iba. Nagpakatawo dahil sa to, nakisumaro para sa sato, kaya ngunyan yaon na yaon sa sato. So, He is present in us. Sa tao kan sa tuya mga kadipisilan, kagabatan na pinapaasan, yaon si Jesus. Kaya dahil niya to, ikatakot ang krus, parte iyan kang krus. Sabi baga duman sa ritual niya to, sa rito kang Biyernes Santo, sa krus na ini, tinubos ni Kristo ang kinakban. Which means, na if not for that cross, dahil kita natubos. Kaya, dayaday na ang krus nagtutubos sa tuya. Kaya ang krus, bako na itong kahoy mga tugang. Ito ang pinasa ni Jesus para sa tuya. Alagad, ang pinapaasantang krus, bakong krus na kahoy. Kundi posibleng tao iyan, posibleng
pagkabuhay iyan, posibleng trabaho iyan, posibleng paborito mong bagay iyan, anuman iyan, na minatod sa tuya, ning kadipisilan, ning pagbalo, kung sa tuyang maako, iyo man sanan madara sa tuya sa katalingkasan, iyo man sanan malinig kan sa tuyang buhay. Kaya ang krus importante sa satuyang pagkabuhay. Ang krus esensyal para sa satuyang kaligtasan. Kaya dahil niya to mga tugang iyan pag sayumahan, dahil niya to pagdulagan, dahil yan ikakaraot niya to. So, padagos kita, ang masunod tang inagihan na sinabot itong vision na sabi ko, padagos sa God na day nabibilog ang satuyang pangaturugan, maghinguha kita na inimahaman. Taan lambang visyon marhay, ang lambang visyon sa buhay magayon. Kaya dapat tawan taning panahon na ini magkaigwa ning realisasyon. Bako na, basta sana kita magmaot. Halimbawa, gusto mo na magpatugdok ning harong. Alagad, sagkod sana sa plano. So, ikama sabi, o yan ang plano kan harong na gusto kong pondaron. Uya ang ladawan kan harong na gusto kong irukan. So, pigpapailing mo ang plano. So, ano man ang datakaan mga tugang? Ano man ang valor kayan? Ano man makuha mo dyan na kaugmahan na ipagpahiling so plano kan sa imong harong. Plano man sanan, day man may istaran ang plano. Retrato sana iyan. Kung ini sa imo ng punan, sa diit-diit, minsan ano pa sana ang nahaman sa imo ng ikinakaugma. Poste pa sana, ugma na kita. Tayao na suposte kang gusto kong harong. Asin pinagdidiit-diitan. Ibagayan ang ordinaryong nangyayari sa mga Pilipino. Takita bako kitang mga mayaman na tao na overnight yao naman so sa imong pangaturugan na harong. Sa tuya, halawig na panahon. Alagad yao na hiling ang kagayunan sa diit-diit na pag-abante, sa diit-diit na pagkabilog kang anuman niya tong pangaturugan. Asin pangnahaman, iyan ang satuyang iirokan. Iyan ang kagayunan kan visyon. Satuya na pinaginguha na ini mabilog, ini mahaman. Tadaima nakahulugan ang visyon kung magayon sa nang pakasurat kayan. Magayunon ngaya ang paka-ekspresar, pakapahayag kan sa indang visyon. Alagad, daiman pinaginguha na masimbagan. So siring iyang kaitong magayon na plano kan harong, na daiman nahalaga kung daitaman hamanon, tadaiman magagamit, daiman maiirokan, daima pakinabangan. Kaya anuman na magayon na pangaturugan, tawan niya to ning belo, na ini sa tuya na mabilog, na ini magsisirbi ning karahayan para sa tuya. So, diyan kita mga tugang tatao ning inspirasyon sa lambang tugang. Naan sa tuyang visyon na magayon na makahulugan sa tuyang pinaghahuhang mahaman asin pag nangyari kaugmahan kan kagabsan. Asin uminabot kita sa pagmidbid kan sarupang karakteristiko na sabi ko mga gibo, action. Okay, na ini ang mga prueba, testament kan sa tuyang kahigusan, kan sa tuyang vision mismo. So, nahiling kung ano ang resulta, kung ano ang nahaman kan sa tuyang mga marhay na kaisipan. Iyo bagay ni mga tugan ang resulta kang pagiging maigo. Sinabi ko kasubago, itong
mga palain-lain na kapayagan manungod sa pagtubod kung ano ang pinadudumanan kang paghigo sa buhay. Dahil taan mahal na Diyos, yaon sa pagtabang sa sarong tawong mahigos. God helps those who help themselves. So, sinabi ko kasubago na ining kahigusan ta, ining resulta kan trabaho ta, iyo ang nagpapamuraway sa mahal na Diyos. Ang mahal na Diyos mga tugang day nauugma duman sa sarong tawong hugakon. Duman sa sarong tawong patangtang. Duman sa sarong tawong nagtatangka sana. Dayan ikinaugmaning mahal na Diyos. Kaya day kita dapat maging proud pag ginapot ka. Ano nga ang trabaho mo? Ngaya dai. Ikasupog tayan mga tugang. Sabi ni San Pablo sa saro niya naman ng mga surat na anmarhay anday nagtatrabaho day magkakan. O, kung sa tuyang gibuhunan, sunodon na literal, ano mangyari? Tibaad sa aga mga tugang, gulpi ang gadan. Anhabo magtrabaho day magkakan. So ang buot sabiyon, anday nagtatrabaho magugutom, magagadan sa punaw. Sabi ang mga tugang ni San Pablo, ginibo kita digdi sa ibabaw ning kinaban, tinawang kita kang gabos na oportunidad sa buhay, pinano kita kang gabos niya tong kaipuhan, tangani magi kitang produktibo sa satuyang pagkatawo. Hilngon niya to mga tugang ang istorya kang paglalang. Let us go back to the book of Genesis. Ano anyaon dyan? Sa laog nin simana may 7 aldaw. Ang Diyos naglalang sa laog ning 6 na aldaw, nagpahingalo 7 aldaw. Asin duman sa 6 na aldaw na yang paano niya ginibo ang pasurunod-sunod kang paglalang. Di niya man tulos hinimo o ginibo si Adan. Alagad, nagpuon, let there be light. Nagkaigwaning liwanag. Nagkaigwaning katubigan. Nagkaigwaning kabubuldan, nagkaigwaning mga kakahuyan, nagkaigwaning mga hayop. Kanhanda na ang gabos, linalang ang tao. Ano itong mga nainot na itong bagay? Iyo tan iirokan kan tao. Iyo ito ang papakinabangang kan tao. Iyo tan aatamanon kan tao. Kaya hinanda ning mahal na Diyos ang gabos, tangani maging makahulugan ang satuyang buhay digdi sa ibabaw ning kinaban. Subuot sabihon, day pinagtangka ang tao. Kaya nga ni, He gave dominion over all creation sa tao. Mamahala kang kahayupan, mamahala kang kabukidan, mamahala kang gabos na dinalan. Iyan ang sa iyang obligasyon. He was made a steward, or we are made steward of God's creation. Bakong kag sadiri mga tugan, ha? Ang iba nag-aabuso. Ang paguna sa diri ninda ang kinaban. Ang paguna sa diri ninda ang daga. Kaya ginigibo sana ang gabos na buot nindang gibuhon. Lalong-lalo na itong mayayaman, itong mga makapangyarihan na binubutan ang mahal na Diyos. Kaya ano ang nangyayari? Padusang balik. The revenge of nature. Ano nangyayari? Bako mang kagibuaning mahal na Diyos mga tugang ang climate change. Dahil sa kapinuunan, ang hinamaning mahal na Diyos, precisamente itong ideal para sa tuya gabos. Alagad, inabuso ta. Ano ang resulta? Climate change. Nadain na kitang control, nagpaparakusog ang mga bagyo, gulpi ang baha, mahilino, gabus iyan nangyayari. Bakong kagibuhaning mahal na Diyos ini. Kundi resulta kang pag-abuso niya to, kanlina lang ning mahal na Diyos. Nata, dahil ta kita naghinugak, dahil ta ginibo sa tuyang katungdan. Kaya ngunyan ang pangapudan sa tuya, iyo ang pagiging mahigos. Mahigos,
sa pagibukan bagay according to the plan of God. Bako susog sa sadiring kamautan, susog sa makasadiritan disenyo kambuhay. Kaya kaipuhan niya itong igalang. Magayunon, tangon niya na taon, while we are celebrating the Jubilee of Hope, Jubileo kang paglaom, sa satuyang simbahan na lokal, kita man minataoning doon sa Year of Stewardship. Sa pangataman, kan gabos na katungdan na itiniwala sa tuya, kan sa tuyang kaglalang. Stewardship, bako man ownership, kundi pag-ataman kang anuman na itiniwala sa tuya kan sa tong kagurangnan. Kita ang tagapamahala kang kinaban sa pangapudan ni Papa Francisco o sa sayang pagtaram inaapod ining komunyatong iirokan. Our common home. Iyan ang daga, iyan ang kinaban. Nasabi ko kasubago sa istorya kan Genesis, hinanda mo na ning mahal na Diyos ang gabos na kaipuhan kan tao bago siya nilalang. Kan handa ng gabos, ikinaag siya sa tao kaiyan. Inian sa imong iirokan, inian sa imong katungdan, pangatamanon ang gabos na iyan. Pangatamanon, tangani napakinabangan kang gabos na linalang, kang gabos na henerasyon. Bako na abusuhon, na gusto tang ubuson ang kayamanang kang kinaban. Ano pa ang mangyayari sa mga maabot na henerasyon? Ano pa ang papakinabangan kan satuyang mga kaakian? Kaya ang satuyang mga pagkaganid, ang satuyang kaunasan, ang satuyang kapasluan sa mga bagay na kinabanon, mga bagay na material, iyo ang minatod ning sakit sa satuyang buhay ngunya na ngunyan. So, masabi itong mga makapangyarihan, itong mga mayaman, sinda da apektado kan mga pagtios ngunyan. Dahil kaan makataram sinda. So, nahiling halimbawa kan mga tao na uminagi. Tsunami sa Japan, nata may pinili itong pobre o mayaman. Minsan baga sumayaman, nagralataw-lataw sa indang kayamanan, duman sa tubig na uminabot sa saindang lugar. Harong inaranod, mga kot si inaranod, gabos na material na kayamanan inaranod. Di mas dakul na nawara duman sa mayaman, ikan duman sa mga dukha. And lately, uminagi sa tuya, an madiklom na pangyayari kang pandemya, COVID-19, na daimang kipinili na mayaman o dukha. Dahil kita makatarang na mas dakol sudukhang nagadan. An aram nyato, dakol ang nagadan, mayaman man o dukha, asin ini sa tuyang pinagmunduan. Kaya, daining kasiguruhan, dahil kita makakataram, dahil ta kita mayaman, dahil ta kita poderoso digdi sa kinaban, ang harong nyato masarig, nag-i-star kita sa palasyo, ang harong nyato secured, dahil ta haralang kawon ang kudal, igwa kitang mga security guard, dahil kita makasiguro na kita mapipili tanganing ilibre sa siring na mga kahurasaan. Kaya kay puhan niya itong atamanon ang kapalibutan. Atamanon ang gabos na linalang. Dahil ta kita mga katiwala sana nin Diyos digdi sa ibabaw ning kinaban. Bako kita ang kagsadiri. Kaya day kitang diretso na halion ang bulod kung sain man iyan. Day kita ning diretso na gumibo ning siring kay ning proyekto na daiman mapapakinabangan kang kagabsan. Day kita ning diretso na ulagon ang katuninongan kan sa tuyang banal na iniirokan na dayang iba ang daga
na idengdeng iba ang kinakban. Kaya iyon ang pangapudan kan year of stewardship ngunyan sa satuyang diocese na mamidbidan ta na kita mga katiwala sana kan Diyos na iyo ang kaglalang. Daining sisay manatawo minsan pagura no ang dineklarar mong kayamanan na pwedeng makasadiri ning anuman na bagay digdi sa kinakban. Asin iyan, dahil naman kaipuhan patutuuhan, dahil ta kita saksi kayang gabos. Sisay mambaga, an mayaman na may nadarang kayamanan sa sayang pagkagadan. An makamurumundo panganing parte mga tugang, na pagkatapos kang pagkagadan, nag-iriwal lugod kan mana itong mga nawalat kan mayaman. Ini ang pagpahayag sa tuya na daimang kita ning nasa sadirihan digdi sa ibabaw ning kinakban. Kaya mamidbidan ta ang tunay na paghigos tanganing atamanon an anuman na winalat sa tuya kan sa tuyang Diyos na iyo ang kaglalang kang gabos. We all live on a borrowed life here on earth. Gabos kita mga tugang namumuhay sa sinublian na buhay digdi sa ibabaw ning kinakban. Anytime we can go. Pag minawot na iyan kang kaglalang. Dening mayaman na pwedeng mag-control kang kagadanan. Dening mayaman na pwedeng mag-bargain sa mahal na Diyos. Wait first, dahil tay gwapa ako ning plano sa buhay. Wait first, tay gwapa akong magagastuhan sa buhay. Day kita, ning diretso na magtaram ka iyan. Igwaning kaglalang na nagtao sa tuya kay ining oportunidad tanganing ang satong buhay maging makahulugan digdi sa kinakban sa pagsunod sa sayang plano, pagsunod sa sayang kabutan. Asin, inuulit ko na bako kita ang kagsadiri kang buhay na ini, bako kita ang kagsadiri kang kinakban na ini, kita mga paraataman sana. Kaya sa satuyang pag-ataman, diyan kita makamit ka itong premyo na nadangog ta sa sinabi ni San Pablo Kasubago, gikan sa sayang surat kay Timoteo. Nagalat na sa kuya ang korona ning kaugmahan, korona ning katanusan. Asin hahalaton kita kang koronang iyan kung kita tunay na naging mahigos digdi sa ibabaw ning kinakban. Pasiring kita mga tugang sa ultimong karakteristiko kan pusoanon na paglaom. The fifth characteristic of a courageous hope iyuan pagsarig sa pagbago. Pagsarig sa pagbago. Buot sabihon, nagtutubod sa kakayahan ning pag-uswag kan sa diri. Kakayahan sa pag-uswag kang kapwa, kakayahan sa pag-uswag kang bilog na banwaan. Iyo iyan ang signifikanting karakteristiko ning pusoanon na paglaom. Pagsarig sa pagbago. So, we hope and we trust na kita mababago kung kita minatiwala sa mahal na Diyos. Minsan pagura no kita kaluya, minsan pagura no kita day maninigo, kita mababago kung kita nagmamaut kaiyan dahil tadeng imposible sa kaguranan. Nothing is impossible with God. Ang banal na kasuratan, asin yaon sa Biblia, ang gabos na pagpatutuo na dahing imposible sa mahal na Diyos. From the book of Genesis up to the last book, kan Biblia, yaon ang pagpahayag na dahing imposible sa mahal na Diyos. Bakong imposible sa iya, natawaning aki sa Abraham asin Sara sa saindang pagkaguran. Imagine sa inyo kamo nakahiling kibabayin ng aki sa edad na 100 anyos. Nangyari kay Sara. Asin si Abraham na daing aki naging ama ning kadakol na mga kaakian.
Nothing is impossible with God. Bako tabi ning oro istorya mga tugang, tunay na istorya ini sa buhay ning tao. Asim bako sana si Abraham, siring mambaga Samson, aki man nin sarong ina nagurang. Kadakul-dakul na istorya manungod yan. Asin bago umabot si Jesus na kagurangnan, yaon mga tugang an mag-agom na si Elizabeth asin si Zacarias. Nasindagurang na daining aki alagad yaon sa danay na pagtubod, pagsarig asin paglaom. Asin uminabot an panahon. Tinawan sindaning aki asin ang aking iyan aram niya to, midbid niya to, na iyo si San Juan ang prekursor kan sa tong kagurangnan na si Jesucristo. Nothing is impossible with God. Sa istorya kan mga Israelitas, mga tugang, na sinda inaapi duman sa daga kan Ehipto, sa tao kan sa indang kauripnan, inapud sinda sa katalingkasan ning mahal na Diyos. Minsang kontra si Faraon, ginibo ang gabus niyang kakayahan na day mangyari ang kabutan ning mahal na Diyos. Alagad, ano ang resulta? Ano ang nangibabaw? Sinda naghali sa saindang mga lugar, nagbaklay pasiring sa dagang panuga, alagad uminabot sa punto na mabalyo ning dagat. Paano sinda makatalingkas? Madadakop sinda, gagaradun sinda gabos kan mga Ehipsyo duman sa lugar kung saan sinda abutan. Alagad ano ang nangyari? Sa liderato ni Moises, ang dagat na banga. Asin nagralakaw sinda sa tahaw, dai nagkabarasa, daing napiligruhan. Mga tugang, magibo daw iyan, nin si isay manatawo sa sayang kapangyarihan. Diyos sana ang pwede kaya na humaman. Nothing is impossible with God. Kaya mga tugang, yaong kita sa pagsarig sa mahal na Diyos na mabago sa tuya, tadeng imposible sa tuya. Sabi ta sa English, if there is a will, there is a way. Kung sa tuyang mauton na ini mangyayari, dahil ta kita naglalaom, dahil kita nagtitiwala, dahil ta kita nagsasadig sa mahal na Diyos, mangyayari yan. God is the way Himself. Kaya, kita magsarig. Gibuhon ta ang gabos niya tong makakaya. Itauta, irasta ang gabos na pwede tang itao, ihiras sa iya. God is never outdone in generosity. Di niyato madadaog sa karahayan ang mahal na Diyos. Di niyato madadaog sa iyang pagkamabuot, pagsabot sa satuya gabos. Buksan niyato mga tugang ang satuyang mga puso sa sorpresa kang grasya ning mahal na Diyos. The surprises of God's grace, yaon iyan sa tawong naglalaong. Yaon iyan sa tawo na pusoanon ang paglaom. Dahing imposible sa mahal na Diyos, ang gabos na karahayan mangyayari sa to kung sa tuyang minamawot, hinahagad niya to sa satuyang Diyos Ama, sa ngaran ni Kristo na satong kagurangnan. Iyo ini mga tugang, ang mga karakteristiko kan Diyos no na paglaom, na satuyang tungkusan, asin lugod paman, magbilog kan sa tuyang mga pangaturugan. So tandaan niya to, yaon ang paghampang sa takot. Yaon ang pagkamaigot. Yaon ang pagmukna. Asin paggibo kan sa diring visyon. Yaon ang mga aksyon, gibo, gawi ning karahayan. Siring man yaon ang pagsarig sa pagbago. Dahil ta
kita sa tabang kan Espiritu Santo binabago. Ang Espiritu Santo iyo ang instrumento tanganing mabago ang lawog kang kinakban. Maglaom kita mga tugang na inigabos mangyayari sa satuyang buhay, ngunyan man sana, asin sa mga maabot na aldaw, taday kita pinapabayaan kan Diyos na pano ning pagkamot, pagkaherak, asin pangataman sa tugabos. So diyan mga tugang, ako minatapos kan satuyang paghiras, sa kuyang pinapasalamatan, antabang kan sa kuyang technician, si Giancarlo Basilan. Asin salamat sa saymo partner sa tuya gabos na katabang na nagatod naman kan marhay na bareta sa ngunyan sa satuya gabos na mga tugang. Diyos marhay na hapon sa Indo gabos. Sa indong nahinanyong ang programang Lakaw, Maghiras, Year 4 sa DZGB. Abagan kiraray sa masunod na Biyernes ang sarupang edisyon kan programang Lakaw, Maghiras, Year 4, taon kan pamamahala sa Diocese kan Legazpi, digdig sa DZGB. Always number 1, always at your service.